Daluyon. Napalabas, iti may sa gundaway akaadda ni Andrew iti pagtaangan da baket Marcela. Nadlaw na ito iti kaadda ti kadwa ti baket iti balayda. Ngem di na naamuan anigayam Mateo ti adda iti pagtaangan da. Iti sabali abangir, in kagumaan ni Senyor Ismael a makasarita na ni Andrew. At no siguraduan da ito'y asaan ngagbalin atubang ti baro. Iti iduduras ti negosyo da apagminasan. Gapo iti dayta, kinasarita ni Andrew ni Vanessa. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Daluyon! Vanessa, napatag da ito yung ibagakan ka. Diyak mo, no kasano arugyak. Ha? Maipapanitian niya ti ibagam, Andrew. Iti na minsan, kinid daw mo kanyak at tulungan tayo da na Marcela. Gapo iti parikot da iti lugar da, saan ka di? Ha? Uwan. Agpaiso day ta, Andrew. Apay, ada ka din maaramidan ta, tapno matulungan ta ida? Vanessa. Ha? Apay, anya ti kahit asawan day ta panagsanaay mo. Panagkunak, saan ta na matulungan ida? Anya? Ngam, apay, Andrew. Apay kumasaan? Kasano dalaangan no mapapanaw dakit din ijay? Sa dino ti pagnaedanda. Amom, idikinid daw mo kanyak at tulungan ta ida. Nagarami na kadagosan iti pamuspusan. Ang bayat ti panang ipampamuspusak iti amin. Nadoktalak nga wan gayam ti karbanganda iti dayja lugar. Anya? Kasano kuma mapasamak dayta? Idinto ta nabayagdan ijay. Kansigo den nga agnanaed da ijay. Kuwang amin. Adadag iti banag may papan iti lintag adyak may lawlawagan ka. Tilang kayat ko ita. Ibabawik tin karikken ka at tulungan ka amang tulong kadakwada. Tano aramidig ti kasta. Siyak mo ti pagbalatakan ti amin. Andrew? Amom anak kasaganak ang mga ramid iti amin para kan ka. Ngamitin na ito agundaway. Ibabawik tin karikken ka. Gaputam mo adyak matungpal. Sapay ko mata din nakagura. Ibagbagak lang ti agpeso. Diyak kaya ti mangitod itinamnama. Tagdadata nga awan ti maaramidak. Iso maawatan na kuma. Di kag danag. Maawatan ka, Andrew. Maawatak ti sitwasyon mo. Naggapuan ki Jayanda Manuel, tatamindo. Kastagayang balasang ko. Anya nga iti ginagaram iti Ayanda Manuel. Napanagla nakisarsarita ken kwa na. Ay, Amoy mat siguro anasingit kanyak ni Manuel. Akas matlaang iti day di Mateo nga anak yo. Ay, sayang. No saan ko maanapasamak day at trahedya. Nalabit as bibiyag pa lang aging gaita ni Mateo. uwan. Ay, uwan ko mabalasan ko. Nalapit na kasta. Saan kayo kumaanapukawan iti anak? Saan ka di, tatamindo? Uwan saan kami kumaan nagladingit kanina nam Marcela? Anya aya ti imbagakan ka ni Andrew, balasang ko. Apeng ad-addan ang nagladingit ka. Apaman ang nakapanaw ni Andrew. Iyaya. Ibagam kumakanyak no anya tinapasamak. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Awan. Awan, yaya. No awan, apay nga rod ang makasangit kamatan. Anya ti makagapo. Iyaya. Pangaasim Vanessa, balasang ko. Ibagam kanyak no anya tinapasamak. Anya tinagsaritaan nyo ka ni Andrew. Taapay akastamot tentidjar mo. Saan nga tangag sakit tinagam kan ni Vanessa, boss? Isong arot ngayon lawlawag ko kan kuha na ti amin. Nga awanan ti maaramidak. May papan kadag iti mamirmiraut nga gindag iti dayja lugar. Boss,
Una na maawatan na ka no. Kat nariknak ti sinsiridad na itinaytangay bagana, Dodoy. Ngam sigurado ang maladingitan dayjay. Tawan ka na namnaman na akadwa na amang tulong kadagiti agindag iti dayjay a lugar. Dodoy, Di naman inaklon. Amang ano naksayan matan ti panagtalagnakan ka, boss. di ka man nagsawi ti kasta. Di na ko maupayan, tamang anuan niya ti maaramid ko kan ka. Pasensyakan, boss. Ngam ibagbagak lang no niya ti opinion ko. Sino dagiti lalaki nga inalaam iti ladawan dito'y silpon maw? Dagita dagiti lalaki ang nakita ngagdaktakiwas, tatang. Day tatagpayso. Saan lang amin aklaro ti pan nakaalag iti ladawan da? Ngam sapel ako mata makatulong dayta. Tapno makapagannad tayo amin alumugar. Saan arumbang agsigurado tayo? Amoy mat siguron ti kayat ko asawan. Maawatan ka anak ko. Kasano ang maiwaras ko dagiti aladawan ka dagiti kakadwa tayaw? Ni Manuel ti bilinek maipapaniti dayta. Iso ano makita yo? Ibagayo ko mga umay ditoy. Amangan mat no adda pay sa bali a pamuspusan, Vanessa. Saan agaputasim mo kon ni Manong Andrew itikidkid dawan ta atulong kan kuana? Kat awan matan tinamnama. Diyak mo, Loretta. Ngam aklunot kan ka ama upaya. Gapoy tikas di anasarita kanyak ni Andrew. Vanessa? Kasanulaan ng dana na Marcela. Dagiti kakalugaran da. Anya laangan ti mapasama kadakwada. Sa dino ti pagkamangan da. Diyak mo? Diyak masumbatan day taas sa ludsod mo. Tinasayaan. Mapanak ija ayan dana na Marcela. Naskan ang makasaritak maipapan iti daytoy abanag. Tinasayaat, kuyugan kan. Duwata mapan iti ayan dana na Marcela. Nalaing kamot nga roda ng ilisi ti bagim, Andrew. Diyak kaya't agumura kanyak ni Vanessa, senyor. Andrew? Iso nga imbaga kun kankwa na adyak matulungan no maipapan kadagijay amamirmiraot. Nasaya at launay dayjay ngay naramid mo. Impanagnag mo kanya katalagang ad-adda ngay pangpangrunam ti negosyo. Rumbang lang, senyor. Dagiti negosyo ti kang runan amang pabpabak ng kadatayo. Saan nga rod arumbang nga baybayan? Good. Magustuak day tangayin sawang mo. Pakaragsakak launay. Agyamanak, senyor. Ngamne. Sandak ko maaparikot ang makibagay kampay idi kadakwana. Ibagata na mga alak lang iti impormasyon. Tapno maamuan tayo no anya dagiti iwayat dang addang. Wen, maawatan ka. Basta sigurado am laeng asaanen na may bawing manen ni Vanessa nga anak ko, ti panunot mo. Babalasan ko. Diyak ni namnama ti kaaddayo. Nana Marcela, sapay la kumata saan kami anak kasi nga kada kayo. Wen nga rod, nana? Kwa, saan babalasan ko? Awan mo tinapatengar aramidak. Amom ka de nga imay mat si marungkar dito'y ni manong mo nga Andrew, Loretta. Kasta ka di, nana? Wan. No kasta, imbaganan kada kayo? Ti anya, Vanessa. Adda ka di, imbaga kada kayo ni Andrew? Awan mat balasan ko. Basta si marungkar laeng dito'y. Ang apay, Vanessa. Anya kumati ibaga ni Andrew, aya. Anya. Rumwara kon dito'y silid mo, Barok. Amangan no dumlaw da Loretta kan Vanessa, tatang. Madamdaman ton. Saan da dumlaw? Kan maysa, pagtaangan tayo daytoy. Adda karbangak mo nag-iti ore anya silid dito'y. Tatang. Basta di kagkut-kute. Rumwara kon, tabareng agpakadada, iti kanito ang makita da. Ti kayat ko no agsubliak dita, daytay sigurado ko man.
Amangan numasayang manan ti kaddak dita. O sige nga Rod, mapanak dita iti pet sa ngayong bagam. Tapno sana kit di nga agis tambay iti mabayag dita. Matuo ka no kasta ti mapasamak. Alanga Ruden, bye. Klaring! Klaring! Senyor. Mangisagana ka iti arwatek. Amangan mabayaga kiti papanak. Sa dino aya? Saan ka ngagdamag, pay? Basta mangisagana ka iti arwatek. Tapno day tantulangan mangbag ka ti aramidag. Numadanon ti ipapanaw ko. Baybay ang tapay lang dana na Marcela kan Vanessa nga agsarsarita, Tata Mindo. Ay, Loretta, balasang ka. Tata, amok anatibtibkar kayo ngam ni Nana Marcela. Iso da kayo man ti pagdamaga? May papanitian niya, balasang ka. No bilang ta si bibiyag gayam, day di Mateo. Anya ti aramiden nyo? Balasang ka. Apayan ako namday ta. Saan anasarakan ti bangkay na? Saan ka di? Ang balasang ko. Nalawag ti imbagay di ti masetnan a binayadan ni Manong mong agsapol. Posible ana itabonan iti pitak da iti Mateo. Iso asaan tayo anasarakan. Adak ditan, Tata. Ngam, nukas pangarigan lang ta si bibiyag ni Mateo. Anya ti aramidan nyo? Di ka nalaos aragsak ka, balasang ka. Ngamin, ipatpatag ko unay ti kakaisuna nga anak may ni Marcela. No saan ang nagbitot? Adday ti arubayan datatang ken Loretta. At damot dita salas da Vanessa ken nanang. Saan amabalin ang makadlaw da nga adda tao diti silid ko? Narigatan, ang mga numasdao dakit dimat. Aguli magaglaing dito silid ko. Urayak ang makapano dadwa. Sa akto agdamag kadananang kentatang no anya ti ginagarada. Kasla na danuman man na natukak dagiti kakadwak. Gapo ka dagiti pasarabom kanakwada, boss. Kasapulan da dayta Dodoy. Amo ka masikurandan iti kadada ditoy. Boss, Sandala nga reklamo. Amok dayta. kasano ko makareklamo da? Kat kumpleto mati abasto da. Saan ka di, boss? Anya kumapay lang ti sapulan da. Dodoy. Boss, kas itinaibagakon kan ka. Italaeng anaramanan dagiti kakadwak ti nagpaiduma anam ay. Kat si kalaeng tinakaipay kadakwada. Gusto lang. Ipaay ko kadakwada tinamay. Tapno agbalinda na puno kanya. Kat siyak lang titong palanda. Pudno tayo ta, boss. Ni senyor ti umawawag. Apay nga ta. Nagkapugayam dito da Vanessa kan Loretta, Nana Marcela. Uwan baro. Dinagulit da kayo kadimanayin. May papan ka ni Mateo. Jak ilibak. Isu na laeng taawan to ti maamwanda. Basol ko ti amin kay. Ay na, Manuel Barok. Saan mun apabasulan ti bagim? Mapankakit din dita silid ni Mateo. Addan sa kanuna patag apagsaritaan nyo. Sigurado ka kompleto amin nakasapulak di tayo nyimpakim? Uwan, senyor. Nasayat. Amangan no kalat nga umawag jay papanak iti sa balya lugar. Nasayat no nakasagana na dagos dagiti imet ko. No awan ti pangibaunam kanyak, senyor. Panawan kan ditoy. Sige lang. No sumangpad ni Andrio, itulod mo iti bibliotika. Ijay ti pagsaritaan mi. Sa di mo ti papanantaitan? Itulod ka din, ija mansion? Saan ko pa'y akayat ti agawid, Loretta?
Sa dino nga ron ti papananta. Tinasayaat. Mapantay di simbaan. Day talagayam. Sige, Vanessa. Matungpal, tikid daw mo. Oh, nakadanon tan, boss. At datan dito yung mansyon. Siya lang ti dumsag. Kas iti sigod. Agtalin na ka lang dito lugan. Wan, boss. Urayan kan dito eh. Napataglakit dito ibaga ni Senyor Ismael. Ta ura-urada nga inawagan na. Boss, Hala, dumsaga kon. Urayan nak ditoy, Dodoy. Isunat lagayam nga da nakita ang nakaimpake ang maleta iti salas ti mansyon nyo, senyor. Insaga nagayam ni Yaya Klaring dayjay nga imatem. Juan, gaputan niya man na kanito, agluhasak manen. Senyor, Katsakbaya pumanawag, kayat ka makasarita. Tapno maibilin ko kan kati amin. anya? Senyor, ibagayo man kanyak tagpaiso. Ti kanilang panagkalap yo iti agbalin abuyot yo ti gagara yo iti dayjay a lugar. Andreo, sakbaya song batak day ta sa lutsod mo. Ibagam mang kanyak. Pagdwa-dwaan nakadi. Anya ti pagbanagan ti saritan da Senyor Ismael ken Andreo. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, kinasarita ni Andreo ni Vanessa, ket imbaga na nga awan ti maaramida na tapno matulungan na dana na Marcela. Tapno saan da mapapanaw iti lugar da. Naladingitan ti balasang, iso ang nagpakuyog da ito'y ken ni Loreta Arimuar. Iti sa bali abangir, napan ni Manuel ije balay da matay, tapno makapagsarita da adwa. Kabayatan na, pinaayaban mo't ni Senyor Ismael ni Andreo. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Sakbaya pumanawa, kayat ka makasarita, Andreo. Tapno maibilin ko kan kati amin. Anya? Senyor, ibagayo man kanyak tagpaiso? Ti kadilahan pa nagkalap yo iti buyot yo, ti gagara yo iti dayjay a lugar? Andreo, sagbaya song batak dayta sa lutsod mo. Ibagam man kanyak. Pagduha-duan nakadi. Senyor, Sungbatan ti saludsod ko. Kat sungbatak mat ti saludsod mo. Pagduha-duan nakadi. saan, senyor? Sigurado ka. Uwan, senyor. Saanak nagduadwakan ka. Mamati ka kumakanya. Mamatiakan ka, Andrew. Isungay bagak nga rod kan ka ita. Sungbatak ti saludsod mo. Ti kayat ko asawan. Juan. Mapanak lang agkalap iti agbalin a buyot ta. Buyot a mabalin at ang danan amang butbuteng. Kadag iti mamirmiraot nga agnanaed iti asidag ti pagminasan. Senyor. Jaklakit di itulo kadagi jaykit din ti manglapad iti dakdakkel pay amat gadanta babaen iti pagminasan. Oh, anya, Vanessa. Nalpas ka din na nagkararat? Uwan, Loreta. Mabalin ka di adito'y tapaylaan. Sikat ti makaam mo. Sana bali, taawan mo't tinapatag apapanan, wano asikaswag. Iso ang mabalin ka akuyugan ita, iti sa di naman napapanam. Agyamanak. Talaga may saka na pudno agayam. Saan talang nga agayam, Vanessa? Arignan agkabsat ta. Panagriknak nga rod kat kasla sikat ti kabsat ko. Saan ani manong Andrew? Loreta. Iso alaglagi pam akanayon, ha? Adda aklaeng iti sibay mo. Saan ka apanawan nga uray anya pa'y ti mapaspasama? Dayjayan tilogan ni Andrew. Napandan iti bodyguard na.
Ikaguma ako maadenggan ti saritaan itay da Andrew kan senyor. Ngam saan ako na naikan iti gundaway. Klaring, Si kagayam, senyor. pinalpaliiw na kami kadi. Saan? Senyor, anya ko maaga pa apaliiwan kayo. Sigurado ka? Patyan na ko ma, senyor. Anya ko ma ti panggapwak amang paliiw kada kayo. Kan may sa, amok amaong tanak iti kanito amabistoak. Iso nga anya ko maaga po apaliiwan kayo. Di kat nasayaat. No binilin na kagayam, kabayatan ti kawan na, boss. Kaya't asawan day ta. Kontroladum to ti amin. Bayat ngawan ni senyor. Pudno, ngam sana ka komportable. Ha? Anya ti kayat mo asawan, boss? Sana ka komportable iti panangibilin na kanyang iti amin. Panagrik na. Kaya't na lang nga alaan ti panagtalag ko. Boss? Sigurado akas taday tadodoy. Iso ala dingitag. Ngam sanak amamati kadagiti ipakpakita ni Senyor Ismael. Oh, anya nga Manuel. Ayos ka din? May padakkel mo dagiti ladawan iti cellphone ko. Wan Mateo. Siyak pa yung aminti ko nam. Simple lang dayta. Nalakalangan na maaramid ti kayat ko asawan. Adu nga mintem amom ije ili. Saan aya? Wan Mateo. Ang amaw. Dahito yung may isa kadagiti at dati ladawan dito cellphone mo. Kaslay so di nakita mi kan ni Loreta. Idinailawan ko nadakamat kan kuha na tinagan mo. Kasta ka di, Manuel. Wan Mateo. Isagas la nakita kung dahita may isa kadagiti at dati ladawan iti cellphone mo. No saan mo pa'y akayat ti agawid iti mansyon? Kasayatan siguro no aglayon talaangan iti sentro. O anya? Mayat ka kadi? Oo, sige. Kayat ko day ta, Loretta. Talaga nga minadyak pa'y kayat ti agsubli ije mansyon. O ala nga rod, aglayon tan ijay sentro. Ngam kasayaatan no awagam ti amam. Tapno saan tumanen nga agungat. Natangkan na talaga ti ulo day dya babae. Masurunak kan kwa na. Di mo't nagpakada-kada kayo, senyor. Imawag iti cellphone. Pudno, ngamsan nga umdas day jay. Agasam tay imawag. Tay bagana lang nga sana makaawid. Senyor, Nagtura damang sukir kanya. Gaputa muna nga adda ka amang isakit kan kwa na. Saan lang nga sikat imang isakit kan kwa na? Ultimo ni Andrew. Isakit namat ni Vanessa. Iso anakar karun asukiran na ti anak ko. No bilang tamakita may dagiti adda iti ladawan. Anya ti kasayaatan ama aramed anak ko. Liklikan nyo ida, tatang. Saan arumbang asurutan nyo ida? Tamangan no anyaki iti mapasamak. Napaggad dagajat at tao, tatang. Kabailan dagajat ti pumatay. Diyos ko, nakabutbutang no kasta. Talaga, tatang. Ay, Iso anas kanya ganad tayo amin. Mateo, Laglagi po nyo kumaakanayon data, tatang. Iti kasta, awan ti basta maisagmak kada tayo nga agkakalugaran. Makitam ti kasta nga aramid ni Vanessa. Talaga nalabasan. Aramid na nalatanwan niya ti kayat na. senyor, nalabit akayat laang ni Vanessa ti agaliwaksay. Agaliwaksay? Panagaliwaksay ka di ti kasjay nga aramid na nalatanwan niya ti kayat na. Senyor, Tigit di ko nam, pampanuynuyam ngamin. Awan pa'y sirbim at tinalag ko. Talaga nga inutil ka. saan nga taasik ti aglablabos, senyor? Clarin, Pudnomot saan ka di? Nalabos kan taday talaang bukod mo abaki ti pampanunutam. aniya, Sige, senyor. Kabilan nakno day ti pagragsakam. wah, Ngam di malapdan amang isawang ita iti kayat ko nga iba ka. Nang rona katawan ita dito'y ni Vanessa. Claring, Panagkunakat panawanan. Huston, awan ti sirbi dagiti bagbagam.
Tinanawan na kon. Di na kayat adenggan ti anyaman nga ibagag. Gaputa muna no anya ti pagbanagan ti amin. Nang runa, no ni Vanessa ti mismo amakangag, iti kayat ko nga isawang. Aganad ka anak ko Sikan mismo tinagko na. Nga adagdak-dakiwas a lalaki ijay pagminasan. Wen nanang, saan kayo ngagdanag? Ay, sapay lako Ta iti kabiitan a panawen ket makakaalap kan iti umdas nga ebidensya. Tapno mapasardengan ti pagminasan. Wen nga rod, nanang. Day talayangan tinatda pamuspusan. Tapno agsubli ti sigod a kinaulimag tayo nga gindag ditoy. Mateo. Sige nanang, naskrinyag tignay akon. Apay, adi ka pala maturog. Jak makaturog. Jak amuno apay. Talaga, asaan ka makaturog? No kanayon pampanunutan ti anyaman amang burburibor iti isip mo. Loretta, Apay, no ikagumaam alipatan pay laeng. No anyaman day tamang burburibor iti isip mo. Tapno agulimak mat ti panunot mo. jak maaramid, Loretta. Tauray no anya pa'y ti aramidak. Sumken lata dagiti banag nga amok amang ipaay iti riribok iti panunot ko. Anyan, gayem ko. No apay mat ngamin akasla nagpupunipunan ti parikot ti biyag mo. Loretta, Angam kas itinakunakon. Addaak akanayon ditoy. Saan ka apanawan? Talaga kabisado ni Manuel no sa dino ti pagpagnaga pumanaw kan sumangpat iji balay. Kat amok nga ramiden na ti amin. Tapno mailiklik iti dayja diso dagiti kakalugaran mi. Agakadwa na ngagpatpatrolya. Mariknak asibubokal ti suporta kanyak dagiti dadakkel ko. Tas tamat kan ni Manuel. Tano maaramid ko ti rumbeng nga ramidak. Iso asaan a rumbeng a paaya kita. Ket amok nga iso analasat ko ti nakaamamos a napasamag kanyak idi. Gaputa talaga nga addapay ti misyon ko dito'y lugar mi. Nang runa ket para kadagiti kakalugarak. Agtignaya kon. Nawayapay ti rabi. Tapno maramid ko ti rumbeng nga ramidak. Boss, sana nagawid ti kapsat mo Nairwama ko ni tikas ta aramid na. Isungawan anyaman na kanya. Ayun, boss. Kasano nagpagad ti kapsat mo? Anya ti kayat mo sawan? Boss, kasano no addamot gayam ti addang nga iwaywayat da kini Vanessa? Anya ko mga adang. Agragot launay dagiti aggayem amang tulong kadagiti agindeg iti daydi a lugar. Mamati akasandang agsardeng. Aging gasanda amaramid ti anyaman akabaalanda nga itulong. Dodoy. Kat no mapasamak ti kasta. Posible adumteng ti kanito. Ada kayong tukid di ti kabsat mo ti agbalin nga agkalaban. At alam mo ti rabi, agam saan ko lata marik na ngagtuglepak. Nagado ti sumsumkan iti panunot ko, may papan iti pagminasan. Kadagitagin dagijay, kastamatan ti may papan kini Vanessa nga anak ko. Apay di na maawatan, aparakan kwa na ti amin ngar aramidak. Nagsimple lang mo ti kayat ko nga aramidan na. Tungpalan na lang ti amin nga ibagag, tapno awan ti parikot. Agam, apay anas ka na kontraan na dagiti aramidak. Ngam saan ko nga itulong. At agitikid din kayat na ti mapasamag. Siyak ti ama, ket dagiti kayat ko ti rumbeng amatulok. Naimbag ta nagawid kan mindo. Sa anak ngamin ama kaid na, aging gadi kasimangput. Ay, Marcela.
Kumusta nga iti panagbantayaw? Nakita yu ka di man dagiti lalaki ng agdakdakiwas. Saan? Naulimag ti aglawlaw. Panagkunak ket awan ti dakes a mapasamak. Anyan ang nagsaya at nukas talakay. Isu na laeng taimbilin ko kani Manuel asaan da ko mga agtalaklatan. Nang runa ket kadawianen a pagsasaaw. At inalabas a kinaulimag no daduma. Ket mangipasimuda ag iti peggad. Anya? Day tamot ti agpaisusan ka day. Isu a kasayaatan na nagtalinaed a nakaalerto da Manuel. Tapno masakbayan dati anyaman a posible a mapasamak. Diyak napupuutan ang nakagtengag kaya man dito asidig ti baluarte ti pagminasan. Nauli magtaglawlaw. Nalapit niya agin inanandag itagtrabaho iti pagminasan. Nabannog dalaki iti nagmalam a panagtrabaho da. Isuan na pinta sa guntaw ay para kanyak ditoy. Mapanak iti dayja banda. Tabarang Anya ti mapasamak ni Mateo iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!